Тарихалъ хъвалелдасан ккола, Ал-ХӀафиз Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, Ал-Бидаяту ва Нигьаяталда, 478-абилеб гьижриялъ, кутакалдасан цӀикӀкӀарал унтаби гӀемерлъанила тӀагӀуналдалъун жал ругел, цӀаялъул унти, цӀаканалъул унтиялдалъун жал ругел ГӀиракъалда, ва гьединанго ХӀижазалда ва гьединанго Шамалда. Ва гьелдаса хадуб байбихьанила тухлъукье гӀадамал хвезе. Байбихьанила гьеб суналъ, 478-абилеб гьижриялъ, рухьазда гӀалахалда ругел хӀайванал хвезе. Цинги цоги-цогидал хӀайванал хун байбихьанила гьан, рахь халкъалда гьуркьуса тӀагӀизе. Гьеб заманиялъ байбихьанила суннитаздаги шиитаздаги гьуркьуб рагъ, гӀемерал гӀадамал чӀванила. РабигӀул авалалъулъила байбихьанила гьури бахъизе чӀегӀераб, жинца цали пулеб бугеб, гьеб пун хадуб байбихьанила чамасдакил гъутӀбуздасан кинабго гӀодобе гъунун, гьел гъутӀби ракъвазе. Ва гьелдаса хадуб байбихьанила пири пирхизе, гӀадамазда кколанила къиямасеб къуйн чӀун бугеб халкъалда жанибин абун. Цинги гьеб заманаялъ вукӀарав халифаяс, Ал-Мукътада би амриллагьица амру кьунила, ай жиндир, ай амру къватӀибе кьунила, лъикӀалдалъун амруги гьабейин, квешалдалъун нагьюги гьабейин, мункаратаздасан халкъи нахъбуссайин абун. Цинги байбихьанила жинца шагьватаздехун, лаззатаздехун рагълъазабизе, халкъалда гьуркьуса фасадлъи, фитна тӀагӀизабизе. Цинги Аллагьас, ал-Имаму Касирица Ал-Бидаяту ва Нигьаяталда рехсулелдасан ккола, ал-ХӀафиз Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, Аллагьас халкъалда тӀасан гьеб балагь бурханин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалелдасан ккола Минаналда жаниб, бусурбабазул тарихалда жаниб, захӀматаб заман букӀанила ракъи ккун улбуз лъимал кваралги. Гьединанго нилъеда бихьула, бусурбабазда жаниб рикьалаби гӀемерлъидал, цоцалъ тушбабилъун жал лъугьиндал, ГӀаббасиюназул давлаялъул халифа вугониги гьеб заманиялъ, кинаб лал тӀамураб монголаз Шамалъул ракьалда тӀад. Дамаскалда абулеб бу, доб замания Шамалъул ракьалда эбелалъул угьри бугеб лъимаде гӀунтӀунгицин чӀванила. 100 миллион гӀадинасев чи вугила монголаз гьеб замания жив чӀварав. Гьеб хъвадулев ву тарихалда жаниб. Ва ГӀиракъалда вукӀарав бусурбабазул халифа монголаз туртилъги жемун жив чуяз мерхьизеги мерхьун жив рехарав вуго Фурат гӀурулъе жаниве. Ва гӀемераб захӀмалъи, къварилъи бусурбабазда тӀаде рещтӀараб бу монголазул рахъалдасан, цуяб рахъалдасан Бейбарс абун Загьир, жив аслу черкесав, Аллагь жиндие къвакӀиги бахӀарчилъиги кьурав Аллагьас гьавиялдалъун, цугидаб рахъалдасан Шавкъи Абу Халил абун историкас хъвалелдасан ккола, Тимурлангил буязда гьуркьуре Аллагь лъалел гӀадамал лъугьанила жодоца гьезие дагӀват гьабун гьел исламалде ахӀиз. ЦӀадул агьлулъун бусурбабазде жанир рачӀарал монголазул бутӀрул жал сверанила ахиралда бусурбабилъун. Ва нилъеда бихьула Самаркъандалда кинал чӀехӀе-чӀехӀиял мадрасаби, масжидал ран руго Тимурлангица абун. Кинабго балагь ккола дуниялалъул рукъуб жодое хвасарлъи, хъатикь бугел бусурбаби жалго хьвадунгутӀи диналда. Ва жал цогидал бусурбаби гурезе чирахъ канлъилъун жал рукӀунгутӀиги, ва жодоца исламияб дин махсараде кквезе лъугьинги, ва гьелъ тӀаде тӀамула Аллагьас, жив лъалев гӀасилъараб заманиялъ лъаларев Аллагьас тӀаде тӀамулев гӀадатги букӀул. СагӀд бин Аби Ваккасихъе ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, Къадисияталъул къуялъ хъвараб кагъат бу, жакъасеб къуялъ бусурбабазе гӀунги вукӀалъ жиб бугеб. Жинца гъосухъе хъвадулеб бу СагӀд бин Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, алжаналъул руххел бицарав сахӀабиясухъе, мун чӀухӀугейила аварагасул гӀагарав вугин абун. Ва мунги чӀухӀугейила, цинги дур хабуялдалъун, дур аскаралдалъунги. Мун балагьейила, дур аскаралъулъ мунал ккулел ругищ гьечӀищин абун, дуцаги абугейила, дов тушманасулъ мунал цӀикӀкӀарал ругин жиндир аскаралда ккулелдасаги абун, тарихалъ Аллагьас дагьал мунагьал гьаруразда тӀаде гӀемерал мунагьал гьарураб тӀамиги бугила, мун дур аскаралда бищун хӀинкъулев вукӀайила, тушманасдасаги дур аскаралда жаниб гьез мунагьал гьариялдасайин абун. Ва нижеего Дамаскалда цӀалулеб заманаялъ аш-Шейх Фавваз абун жакъа Масжидул Амавиялда дарс кьулев вугев гӀалимчияс дарсида бицаралдасан ккола цо къуялъ ХӀажжажида аскӀовеги вачӀун цуяс абун бугила, дуца гьал гӀадамал гӀемер щейин чӀвалел абун, умавиюназул заманиялъ вукӀарав чи ккола ХӀажжаж, тарихалъ жив вахъарав. Осхо вачанила базар бихьизе. Базаралде вачидал бучкаби ричулев чи вугоанила гъува гӀудукӀун как балев. Осхо чияс гӀудукӀун как бан лъугӀидал, осда абунила лъо бучка кьейин жиндие абун, лъугьа бищун тӀад бугеб бучка. ГӀудукӀун как балев вукӀарав чи маймалак гӀадин кӀанцӀун-кӀанцӀун инеги ун буссун цебе лъунила осхо бучка. Осхо жинда цӀехарасда абунила, дуца гӀадамал щай чӀвалел абун, жинца гьадинал рукӀун чӀвалел ругин ал, как гӀудукӀун балеб бугин ас, амма бучка кьезе лъугье магӀарде вахулев вугин. Гьеб буго жакъасеб къуялъ гӀадамазда гьуркьубе ккараб унти, аскӀоб бугеб масжидалде какде хьвадулел гьечӀо, дунъя рагӀалда бугеб базаралде къасес гьардилъ рахъун вугилуг. Цинги нилъеда лъазе ккола Аллагьасул рахъалдаса нилъее баракат, нилъее тавфикъ, нилъее рахӀмат дагьаб гурони букӀулареблъи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьасе мутӀигӀлъичӀунани, Аллагьас мутӀигӀ гьарула.